Dobar dan i ove nedelje gledate Tri tačke na N1. I kao i svake nedelje, ono što mogu da vam garantujem su samo svetle i dobre priče i dobre vesti. I krećemo odmah. Moja gošća je pre nekoliko dana otvorila izložbu u galeriji Art for All u ulici Kralja Petra u Beogradu. Počela je s onim potopom od kiše pre nekoliko dana i donela nam sunce. I tako nekako izgleda i život sam. Izložba se zove Druga perspektiva, a moja gošća danas su Tri tačke Mina Glogovac, slikarka. Mina, zdravo i dobrodošla. Hvala što si me pozvala. Drago mi je jako da govoriš danas za Tri tačke. Vi umetnici nekako baš i ne volite mnogo medije i stvarno sam srećna što imam priliku danas da pričam sa tobom i da predstavimo gledaocima ovu tvoju novu izložbu. Rekoh, zove se Druga perspektiva. Sigurno se ne zove bez razloga Druga perspektiva. Šta stoji iza toga? Pa, potpuno je, samo je bio potreban samo taj naziv. Znači, ona je izašla, ona je imala svoj život i svoj put i ove neke poslednje slike su bukvalno zatvorile taj jedan ciklus koji ja radim i on je jednostavno finiširan. I onda je bilo potrebno da ih nazovemo, da to više nisu te slike od pre, nego da su te nova energija uplivala i da dobijemo taj naziv. I s tim nazivom je bukvalno sve rešeno zato što je to jedna potpuno promena i viđenja tih slika koje su dosta dug proces bio, pa recimo do 3 godine sam radila ovu izložbu s tim što su poslednje stigle bukvalno sad nedavno. Tako da te što su od ranije ja sad gledam drugim očima i potpuno se pokrenula na nove energije, tako da je meni to baš drago. Da. Oblaci su se pojavljivali kao motiv i ranije tokom tvog stvaralaštva. Je li imaju neke veze oni oblaci od pre nekoliko godina sa ovima sad? Ma da, zato što to, ja sam se vezivala, zato bila je moćna priroda i ti oblaci od ranije, još i prethodni ciklus koji su bili dosta koloristički. U ovoj fazi, da, krenulo je naravno od oblaka i onda je potpuno proces slikanja me odveo negde drugde. Znači, ja sam bila vezana za taj moćni realizam i jednostavno sam u jednom trenutku poželjela potpuno da se od toga odvojim, da ga apstrahujem koliko umem i znam i pustila sam da radim kako me, bez nekakvog plana, s tim što to deluje da vi ne znate šta radite, a suštinski ste tada najtačniji i najistinitiji. I onda su krenule, znači nebo je bukvalno to je realizam, sam prešla nešto apstraktno i stigla do nekih potpuno površina, boja koje mene mi daju tu istu priču, ali sam otvorila na novo poglavlje i mislim da se više neba neću slikati. Tako da sam srećna zato što je to novi početak. Da, kako su te vozile inspiracije kroz život? Jel možeš sada da se vratiš na svoje početke? Ti si upisala slikarstvo, završila kao najbolji student u klasi, pa si magistrirala, pa si išla u Italiju da se usavršavaš. To je jedan jako intenzivan period bio na samom tvom početku. Šta te vodilo tada? Ono najvažnije, da, pa mislim, tu je jedan period opet ne lep u našim životima. To je bio rat. Mi smo svi pokušavali da se izmestimo, da promenimo distancu, da promenimo perspektivu, da odemo odavde. I ja sam tu nešto bila pri kraju fakulteta kad sam krenula u Italiju. Umeđu vremenu sam se vratila i završila fakultet. Pa sa željom i to su te ključne godine kada ja to govorim deci i studentima da je važno da se izmeste, da upoznaju drugu kulturu, da vide kako je život u inostranstvu i da probaju da pronađu možda svoje mesto tamo. Tako da je to bilo važno i drago mi je zbog tog boravka u Italiji, drago mi je zbog Firence koja možda nije bila ono što sam ja planirala, jer Firenze je jedan grad muzej i tu se suštinski mnogo više klasično slikarstvo, bave se konzervatori, restauratori rade, znači postavljaju se klasične. Mislim, to i jeste moj posao, sam ja to završila, stigla sam do nekih oslikavanja murala, neke vile u Rimu, ali onda je bila velika želja da se vratim nazad, da dođem kući među svoje i onda sam se vratila, tako da je, ali jedno fantastično iskustvo u svakom smislu. Da, tvoj otac je naš čuveni, poznati i cenjeni arhitekta Mihajlo Mitrović, iza kojeg je ostalo mnogo toga značajnog u našoj arhitekturi. Da li je pelcer neki postojao ono u genima, jer arhitektura i slikarstvo su dve odvojene potpuno umetnosti i discipline, ali pretpostavljam da neka klica u senzibilitetu slična postoji. Da, tata je ceo život, mi kad smo putovali, tata je imao skicen blok i tata je crtao neverovatno. Mi smo morali da zastanemo da bi on radio te svoje crteže i to je bila jedna velika izložba u Muzeju savremenih umetnosti tatinih crteža s kojim ja se nadam da će biti ponovo. To je nešto fantastično i baš to sve što sam ja pokupila u detinjstvu, što sam ja ponela, znači to je fenomenalno. Onda to društvo, ti arhitekti, ti slikari, kako su se oni družili umetnici, mislim, to je bukvalno mene odredilo. Sećam se kad sam, mislim, velika imena su prolazila i dolazila kod nas u kuću. Sećam se, Oci Kusi radio tatin portret i sestre, ja smo tu nešto kao klinke se motale oko štefelaja, oko boja, probale. A suštinski su me, da, roditelji su nas vaspitavale da, mislim, crtale smo non stop, prosto to je bio određen put. Konstantno smo morale, nismo morale, želele smo i bile smo u tome, non stop smo sve prenosile i što i arhitekturu, što prirodu, što dom. Jednostavno to je, od kad sam se ja rodila, to je tako bilo i to je mene odredilo. S tim što sam ja se razmišljala jednom periodu da li da odem na arhitekturu, jer je tata želeo da ta velika biblioteka ostane, da se jedna ćerka bavi arhitekturom, ali sam posle srednje arhitektonske škole brže bolje pobegla na fakultet primenjenih umetnosti i upisala slikarstvo. Gde sada predaješ studentima slikarske tehnike? Moram da te pitam nešto što me uvek kopka kada su umetnički fakulteti u pitanju. Za njih se deca spremaju kao i za sve druge fakultete. S tim što uvek postoji ta čuvena rečenica na umetničkim fakultetima, pa kao čemu da te učim, ti već sve znaš. Nekad se deca pripreme previše. Je li to moguće? Da, moguće. Ja više volim da pomenem primer dece koje se nisu spremala na taj način. Znači, ja sam imala jednu fantastičnu i predivnu studentkinju koja je završila srednju muzičku. Dakle, ona uopšte nije bila u kontaktu, znači nije bila u srednjoj umetničkoj školi i nije se bavila time. I ona mi je bila najbolji student u toj generaciji. Tako da to ne mora ništa da znači. Možda se deca preforsiraju, mnogo rano krenu u pripreme. Evo, meni prijatelji sad, pošto smo sad svi nekako stasali u te godine, da nam klinci su odrasla deca kreću na fakultete, pokazuju radove, ali oni suviše rano kreću u to. Mislim, možda je potrebno to mnogo ležernije doživeti, mnogo da se oni nekako time bave i zadovoljstva, a onda da se pred sam prijemni pripreme ono što se traže na fakultetu. Znači da, ali za to je dovoljno 6 meseci ili godinu dana, ukoliko deca žele, naravno. Tako da ima tu različiti pristupa i ne treba se držati striktno toga da se to sad mora spremati 2 godine, da je nužno da oni odu u srednju umetničku školu da bi upisali fakultet. Nije neophodno i imamo toliko primjera koji su pokazali upravo suprotno. Tako da, eto, meni je drago zbog toga. Da se vratimo o aktuelnostima i tvojoj izložbi Druga perspektiva. Rekoh na početku, otvorena je pre nekoliko dana u trenutku kada je bila najveća provala oblaka i kada je Beograd bio potpuno potopljen. Ali eto, došlo je sunce i ono što želim da kažem, galerija Art for All je mnogo slatka. Nalazi se na samom uglu ulice Kralja Petra preko puta Saborne crkve i za nju je tipično da uvek ima tako neke žurkice ispred i sve. Tako da ja očekujem da će sad kad je granulo sunce u narednim danima nešto da se desi po tom pitanju. Pa da, mi smo imali pravo zimsko otvaranje. U sred maja, da. Da, zima u maju i neverovatno da je sutradan bio potpuno drugačiji dan, znači iz zimskih jakni u japanke. Pa ne znam, možda da ponovimo ili da napravimo neko zatvaranje, pošto je baš bilo interesenata publike, da se to nije desila ta kiša, da zaista nije bilo taksije u gradu, da ljudi nisu mogli da dođu, to bi bilo sjajno i baš sam se radovala da dođe publika. Divna je galerija, obožavam taj rad Marin, znači da dođu ljudi da pogledaju. Nekako nisu, inertni su kad su u pitanju izložbe, a ja bih volala da ih češće posećuju. Da, ali razgrnula si nam oblake, Mina, što je stvarno divno i prelepa ti je izložba. Do kada traje? 29. to je subota, to je posljednji dan kada možete da pogledate, pa ja stvarno pozivam. Mnogo je lepo, dođite do našeg umetničkog kraja, tu je fakultet likovnih, tu je primenjena, da osjetite tu atmosferu, dođite, pogledajte, božanstveno je. Božanstveno je mesto, mislim da će vam biti lepo da se prošetate dovoljno po ovom divnom proleću. Hvala ti, Mina, na priči danas i zaista pozivam sve gledaoce do 29. Dakle, traje izložba Mine Glogovac u galeriji Art for All u Beogradu. Hvala ti na priči danas i vidimo se uživo na izložbi. Hvala. Zdravo. Zdravo. Mina Glogovac, slikarka, bila je danas gošća Tri tačke. Kamera telefona mog današnjeg gosta vodi nas u Pozorište na Terazijama, gde uskoro treba da počne njegova proba. Nikola Bulatović, zdravo, dobrodošao u Tri tačke. Ćao Ivana, hvala na pozivu. Dugo se nismo videli u emisiji, ima 2-3 godine sigurno, ali umeđu vremenu se mnogo toga dešavalo. Imaćemo fore danas da pričamo o tome. A šta se dešava sada? Šta probate? Trenutno smo u obnovi predstave Chicago, koju već igramo 15 godina. Večeras ćemo igrati. Tako da, eto, i ja na sceni posle jako duge pauze koju nikada do sada u životu nisam imao, a to je od februara prošle godine. To sam htjela da te pitam. Svako pozorište imalo svoju strategiju, osim u onom trenutku kada su sva bila zatvorena. Strategiju povratka predstava, uglavnom su tu neke predstave sa nekoliko glumaca, gledalo se da se ne igraju masovne predstave i tako dalje. Kakva je bila strategija Pozorišta na Terazijama, upravo s obzirom na to da ne postoji maloljudni mjuzikl? Pa da, ono što je karakteristično za Terazije, to znate i svi, naša najmanja predstava ima negde oko 90-ak članova na sceni i oko scene. Tako da je strategija bila zaista onako potpuno teška, da tako kažem, i uspeli smo da pojedine predstave, imali smo čak i premijeru krajem prošle godine Sa druge strane jastuka po Bajaginim pesmama. Tako da smo koristili ono što smo mogli, mogućnost dolaska publike sa 30% kapaciteta, testiranje svake nedelje, tako da jednostavno nije bilo lako, ali uspeli smo nekako da izguramo evo i ovu sezonu. Šta sve ti imaš na repertoaru aktuelno? Aktuelno i ono što mogu da kažem igrajuće, to je Chicago i to su Cigani lete u nebo, koje igramo 28., 29. i 30. ovog meseca i imat ćemo, čini mi se, 27. juna na Kalemegdanu u sklopu festivala Belaf. Tako da su to predstave moje trenutno igrajuće. Ono što trenutno se ne igra, a to je Glavo Luda, predstava koja je imala premijeru 2012. godine, koja je meni izuzetno značajna i za moj profesionalni deo života u pozorištu, ali ne kao glumca, već kao tekstopisca, producenta i reditelja te predstave. Nadam se da će ta predstava, pošto smo zaustavljeni i mi ovde, a i u celom svetu, nadam se da će ugledati onu svoju 100. predstavu, pošto smo do sada odigrali, ja mislim, tačno 92. Da, bilo bi lepo da se ta brojka zaokruži posle toliko godina. Pa da uradimo 100 i da je zatvorimo. Ono što ti radiš, osim što radiš u svom matičnom pozorištu, je nešto čime se baviš već dugi niz godina. To je dizajn zvuka, sinhronizacija crtanih filmova i jako si uspešan u svemu tome. Baviš se decom na neki jako lep način. Šta radiš trenutno po tom pitanju? Pretpostavljam da korona to nije zaustavila. Bavim se decom i privatno i poslovno. Da. Šta se radi? Pa radimo dosta crtača. Eto, već godinama sada smo na kanalima Pika Buu i Vavum. I tu radimo onako predivne crtače koji su edukativni, koji su duhoviti, koji su lepi, koji imaju puno songova, tako da dosta mojih kolega, naravno i ja, učestvujemo u realizaciji takvih projekata, a pogotovo što smo sa Terazija, pa nam je to onako i lako, da tako kažem, da uradimo celu priču. Imali smo mi u prošlosti dosta nekih dugometražnih igranih filmova koji su išli po bioskopima, ali sad smo prevashodno se prebacili na televiziju. Tako da Pika Buu i Vavum su kanali koji imaju deo naših posla. Da, pošto dugo već to radiš, moram da te pitam za tvoje lično zapažanje. Da li se crtači menjaju kroz vreme? Rekao si, radite uglavnom edukativne i lepe stvari, ali opet, s druge strane, uvek ima svega i svačega. Ili postoje neki trendovi kada su crtači u pitanju? Pa ja mogu da primetim da i u posljednjih godina su crtači postali prilično agresivni i mislim da je to nešto što menja decu u nekom smeru koji ne bi baš trebalo da idu. Recimo, postoji jedan serijal, moram malo da odmaram ruku, zato pomeram. Jeste, malo da se mućkaš, ali ja sam... Malo mućkam, ali evo trudim se, zato što hvatam najbolji ugao pozorišta na Terazija. To je garderoba, znate, ovde se uvek dešavaju najlepše stvari pred izlazak na scenu. Ono što sam radio, recimo, poslednjih 20 godina, to su ninja kornjače. Svi serijali koji su postojali ovde kod nas, osim onog prvog sa Nidžom Simićem, Đuzom i tom ekipom, ja nisam radio. I mogu da primetim, eto, to je baš dobar serijal koji može da potkrepi ovo što sam rekao, a to je da od onih 2D crtača koji su bili na početku, koji su bili duhoviti, smešni, debeli i tako dalje, došli smo do nekih scena u poslednjim serijalima koji su bili onako ozbiljno teški, da sad ne kažem čime su se bavili, ali to jednostavno nije više to. Ja se trudim i generalno cela ekipa koja radi odabir crtanih filmova na Pika Buu i Vavumu rade odlično i ipak radimo nešto što sam ja kao klinac gledao, tako da to je nešto što je, mislim, jako bitno za odrastanje jednog deteta, da ipak odrasta u nekom lepom okruženju, u muzici, u edukaciji, u onim pravim stvarima koje čine život. Da se vratimo ti i ja u vreme našeg detinjstva, jedno pitomo vreme, potpuno drugačije od ovog u kojem rastu naša deca. Ti si bio dete zvezda na neki način, ti si čak i ploču snimio ili više možda, pa ja ne znam. Ne znaš? Ne. Šalim se. Pa da, taj moj deo profesionalne karijere, da tako kažem, je počeo jako davno, tamo neke 77. godine. Znači, već sam u penziji što se toga tiče. I eto, sticam okolnosti, takvo je vreme bilo, gledale su se neke druge stvari, neki kvalitet koji je... Postojale su komisije koje su određivale da li je nešto dobro, da li nije, nije mogao svako da snimi album. Jednostavno, to su bile neke, moram priznati, ipak ozbiljnije ekipe u to vreme. I između ostalog, ja sam imao tu ludu sreću da me čuju i PGP RTB tadašnji na jednoj kompilaciji koja se zvala Vreme sporta i razonode, i ubrzo posle toga sam dobio poziv da snimim svoj prvi album, to je bilo na te davne 79. Pa onda drugi, treći, četvrti, stigo sam do nekog petog albuma u nekim svojim, da tako kažem, malo ozbiljnim godinama, 29 godina je bio posljednji, ali onaj dečiji period je bio do 89. godine kad sam imao 17 godina. Tako da, eto, to je neka karijera koja je bila u prošlosti. Sjajno, stvarno, uspeo si da odneguješ i sačuvaš taj svoj glas i dragocen ti je i dan danas, zato što kad imaš dobar glas i kad umeš da pevaš, to je za glumca samo dar više i to je maksimalno iskorišćeno u mjuziklima u kojima igraš. Ali mnogo mi je interesantno nešto što sam čula sad nedavno, proteklih dana, potpuno nešto novo što ne liči na tvoj dosadašnji opus. Jako moderno i za moj ukus jako, jako dobro. Upustio si se sad opet u nešto novo. Da, to je jedna pesma, doduše ima ih više. Ovo je za sada, ajde da tako kažemo, prva, koja je napravljena pre par godina. Jedan momak po imenu Miroslav Kraupa ili u muzičkom svetu Šomi Woodman me pozvao da otpevam jednu njegovu pesmu koju je on napisao, Kolima u špicu. On je uradio sve, osim pevanja. I eto, ja sam pokušao da ponovo nešto uradim muzički. Nadam se da će to da se sluša, da ima preglede i klikove. Tako da će nam to možda dati neki vetar u leđa da radimo i dalje. Jako je zanimljivo, drugačije, zaista je drugačije od onoga što sam radio do sada i bilo nam je jako onako veselo dok smo to radili, iako je pesma, čućete, malo u drugom fazonu, ali nekako smo se vraćali nekim stvarima koje smo zaboravili zbog poslova, zbog života i ja sam se jako radovao kada smo snimali. I onda je ta pesma jednostavno ostala negde sa strane. Bila je na YouTube-u, ali jednostavno ja to nisam gurao, nije ni Šomi. I ja sam pre nekih 10-ak dana rešio da uradim spot u ličnoj režiji, da tako kažem. Malo sam se potrudio, malo volim. Naravno, u sklopu tih crtaća uvek radimo i neku videomontažu. I onda sam seo jedno veče i počeo da radim nešto što, eto, sad je uklopljeno zajedno sa melodijom. I to je taj proizvod koji si ti videla. Sad će da ga vide i naši gledalci. Jako mi je drago zbog toga, stvarno se radujem. Super je pesma. Tebi hvala na vremenu. Pretpostavljam da bicepsi drhte od držanja telefona. Znaš, nisam dugo bio u ovoj pozi, ali još nisam ni trenirao ovde u pozorištu, tako da sada ću otići na probu, a inače sam hteo da uradim, ako vas to zanima, jedan ekskluzivitet, a to je da se pomerim odavde i da stignem do, pošto su ovo katakombe, da stignem do jednog dela, sad ne znam koliko će se to čuti baš, a to je baletska sala Pozorište na terazijama. Tako da ćete vidjeti samo detalje, vam neću mnogo prikazivati, kako tu balet radi. Vidite iza mene? Da. To je čuveni akvarijum Pozorišta na terazijama, gde balet vežba. Tako da, evo ja se sad vraćam nazad. Hvala, lepa je to ekskluziva, nemamo mi priliku da šetamo baš iza kulisa. Da, jedno ćemo se dogovoriti pa ćemo proći kroz pozorište. Dogovoreno. Ali evo, to je deo. Da, hvala ti Nikola mnogo i na vremenu. Zahvali se svojim kolegama što te čekaju za probu i gledat ćemo te i slušati kao i tvoje kolege u Chicagu. Kad si rekao? Nedelja uveče. Nedelja uveče. Hvala ti mnogo i vidimo se i slušamo sad pesmu o kojoj smo pričali danas. Hvala i tebi, Ivana, i što pre da se vidimo uživo u studiju. Obavezno. Nikola Bulatović, glumac, bio je danas gost Tri tačke, a sad slušamo njegov novi muzički projekat. hodaju ulicom i pričaju sami sa sobom. Ljudi su popustili, hodaju ulicom i pričaju sami sa sobom. Ja sam opterećen stvarima koje mi ne stoje. Ja sam prezasićen, ne mogu kod sebe da stvorim svoje, pa pokušavam da postavim stvari onako kako nisu, da dobijem na vremenu. Pokušavam da postavim stvari onako kako nisu. Jednog baš svestranog gosta imam danas u emisiji. On je jedan predivan sagovornik, mi na televiziji stvarno uvek volimo da popričamo sa njim, a povoda ima upravo zbog toga što je svestran uvek mnogo. On je glumac, motivacioni trener, pisac. Već par godina i vrlo posvećen jednoj za njega relativno novoj disciplini u kojoj napreduje, jer on ume to da radi i pričat će nam danas o tome, a to je trčanje. Siniša Ubović, zdravo i dobrodošao u Tri tačke. Bolje te našao i hvala ti na divnom uvodu. Hvala tebi što uvek imaš neku novu temu za nas. Trčanje do duše nije toliko nova tema. Već nekoliko godina ja te pratim na Instagramu i sećam se otprilike kad si počeo da trčiš i koliko si se posvetio tome. To je nešto što za neke od nas deluje kao nepremostiva prepreka. Ne deluje čoveku koji se nije bavio trčanjem da će moći ikada u životu, recimo, da istrči polumaraton, a kamoli maraton. Međutim, sve to ide nekako u početku iz glave, je li tako? Pa tako je, ja spadam u red onih koji zaista nikada nisu ni razmišljali o trčanju kao o nekoj disciplini koja može da bude zanimljiva. Znači, trčanje se uvek vezuje za nešto što je izuzetno dosadno i za nešto što samo neki baš posebni mogu. Stvarno, taj mora da je neki fanatik čim može da trči. I tako sam nekako i posmatrao to i uvek sam se više okretao ka nekim drugim stvarima, kao nečemu što bi bilo zanimljivije. I svaki pokušaj da krenem da trčim bio je nekako bezuspešan zato što je to moglo da me drži 2 puta, 3 puta i znaš onako čim osetim tu dosadu, čim sebi potvrdim da to jeste dosadno ili čim vidim da mi je malo teško naporno, kao ma nije to za mene. I tako su ti pokušaji nekako odlazili iz mog života do trenutka dok nisam otkrio Beogradsku školu trčanja, Beogradski trkački klub koji u stvari te uči kako da ti premostiš sve te prepreke i da napraviš taj switch u glavi i u stvari da shvatiš da trčanje može ne da bude samo zabavna disciplina, već da donese jednu potpuno novu dimenziju u tvom životu. I tako je u stvari krenula ta jedna avantura koja traje evo skoro 6 godina i ja nisam... I u trčanje kad sam ušao nisam ni imao ideju da ću ja da trčim neke polumaratone. Ja sad imam i maratone istrčane iza sebe, nego sam više počeo u stvari da uživam u toj disciplini koja je, kao što sam i rekao, nekako dala jedno novo značenje mom životu i kroz to trčanje sam u stvari mogao da učim mnogo o sebi u smislu upravo toga koji su to mehanizmi koje mene pokreću, koji su to mehanizmi koje mene usporavaju, zašto nemam dovoljno motivacije ili kako da je generišem, zašto nemam dovoljno energije i kako u stvari da unesem više energije u svoj život. Tako da je to jedna zaista avantura i jedno fantastično putovanje. Da, pošto si se učlanio u klub, pretpostavljam onda da bi to nekome ko sada, recimo, planira da pokuša da trči, preporučio pre nego da se sam upušta u tu avanturu? Apsolutno, zato što ti kad dođeš u klub, u stvari, znaš, meni su i u početku govorili kao šta, sad kao ideš, kao škola trčanja, znaš, i onda ljudi gledaju to malo sa podsmehom, kao pa nije valjda da te uče kako treba da trčiš, valjda znaš da trčiš. I ti znaš da trčiš po prirodi stvari, ali u suštini trčanje je mnogo više od pukog pravljenja koraka. Trčanje ima toliko slojeva i ti u stvari kroz školu ideš kroz jedan sistem gde ti ne dovodiš svoje telo do iznemoglosti. Ti ideš i pratiš na osnovu onoga što se proceni, što u školi odmah procene, gde se nalaziš po pitanju i svoje kondicije i svoje snage i svega što je potrebno, gde se nalaziš. I onda u skladu sa tim ti ulaziš u određenu grupu. Znači mi smo podeljeni u manje grupe i onda ti ideš sa jednom grupom, krećeš upravo u taj proces sa jednom grupom koja je manje više u tom istom nekom na tom nekom istom nivou i onda u stvari sa tom grupom ti u tom procesu rasteš, razvijaš se i napreduješ zajedno. Tako da nema frustracije, nema onoga jao ne mogu, nego imaš jednu grupu ljudi koja je samo možda je neko u tom trenutku malo više volje ima i entuzijazma i onda te on pogura da nastaviš dalje. Ili pak si ti u tom trenutku malo više, sa malo više energije i onda kažeš ovom nekom koji posustaje, ej, ajde, idemo zajedno. I onda malo usput trčkaraš, pričaš, malo prohodaš i u stvari suština je u tome da ti sve te neke prepreke koje se dešavaju, koje su normalne u bilo kom procesu učenja, savladavanja, bilo čega, da ih lakše prevazilaziš i da dopustiš sebi da u tom procesu u stvari ti istraješ i da onda te neke stvari koje su sastavni deo toga, koje su u početku prepreke, da postanu neke automatizovane stvari koje ti prevazilaziš zato što znaš da su one sastavni deo toga i onda se više ne baviš time jao, teško mi je, jao, kako ću, jao, da li ima smisla ili nema smisla, nego ideš dalje i to više nije tvoja tema, nego tvoje postaje upravo to neko zadovoljstvo koje ti počinješ da doživljavaš kroz trčanje. I to je u stvari za mene neka suština. suština. I to je naravno proces, to ne može da se desi za 2 treninga, 3 treninga, 5 treninga, nego tu je potrebno neko vreme i zato je dobro da ti budeš u školi koja ima, na primjer, Beogradski trkački klub ima semestre i ti onda imaš, sad nam se završio jedan semestar koji je bio zimski, sada je ovaj prolećni, od danas je praktično krenula i nova grupa, u stvari danas je bio upis za nove trkače i ljudi koji još uvek se lome, oni još mogu i u toku naredne nedelje da se jednostavno priključe grupi i da zaista otkriju sve lepote ove fantastične discipline koja ti pruža mogućnost da otkriješ svoj grad na jedan od način, da upoznaš neke stvarno fenomenalne ljude, da otkrivaš mnogo toga o sebi i zaista to su sve za mene lično, su to sve neki vrlo dobri razlozi da se uđe u trčanje. Da, bukvalno svi ljudi koje poznajem da trče, počeli su da trče oko 40. godine. To je recimo moje okruženje. Uopšte ne znam nikoga ko se ranije upustio u to. Sad ne znam da li je to neki fenomen u mom okruženju ili kakve su tvoje zapažanja? Ista su mi zapažanja kada je moje okruženje u pitanju. Ali kada sam došao u školu, to je da potpuno ne poveruješ koliko je to šaroliko. Zato što tu imamo decu od 20 godina, imamo ljude od 30, nas od 40, 50, a ima čak i ljudi koji imaju preko 60 godina. Tako da ti jednostavno kad dođeš u tu grupu, ti shvatiš da uopšte nisi nikakav vanzemaljac, da to nije ništa toliko ludo i nenormalno, nego vidiš da tu ima ljudi koji kao i ti tragaju za nečim što može da bude zanimljivo. Ali kad pogledamo ovako iz okruženja, zaista meni je u mom onako najbliskim okruženju najviše u stvari ljudi negde tih godina. Da li je to zato što smo mi sad u tim godinama pa to primećujemo ili već ne znam šta je u pitanju, ali da, negde te 40. budu prelomne. Ali sada da povežem sa nečim što ja inače radim i ti i ja smo imali emisije i razgovarali smo o tome i o ličnom razvoju, o coachingu i o svemu tome. Te godine od tamo neke 36. 8. postaju prelomne za čoveka kada se čovjek preispituje i kada mnoge stvari u svom životu dovodi u pitanje, kada pravi neke nove odabire, kada se zapita da li ovo sve ima smisla, da li bih mogao nešto drugačije da uradim. I zato trčanje kao disciplina ili neka druga fizička aktivnost se logično nameću kao potreba našeg bića, našeg čitavog sistema da napravi neki novi korak. I zaista kroz tu fizičku aktivnost mi možemo, neko kreće na primjer od fizičke aktivnosti da radi na sebi, da nešto menja, neko pa krene onako da radi negde nad svojim nekim mentalnim programima kako bi krenuo putem neke svoje životne transformacije, ali negde na kraju ti putevi s koje god strane da smo krenuli, oni u stvari se slivaju u jedan, a to je da svoj život učinimo boljim, kvalitetnijim, zdravijim i da generišemo više energije, više radosti u svom životu. Ono što znam je da vi svi u porodici trčite, trče i vaši sinovi, trči tvoja supruga Aleksandra. Ko je prvi počeo? Znaš kako je to bilo? Znači, ja sam u par navrata pokušavao nešto da trčim. Onda smo jednom bili u Americi zajedno, onda smo Aleksandra i ja zbog jet laga kao ustanemo ujutru u 3-4, kao ajmo malo da trčimo. I nešto smo probali da trčimo, ali tako tu se negde završilo. I onda je Aleksandra poželela da krene sa trčanjem i po internetu istraživala i našla brc, našla Beograd Running Club i kaže ona idem ja da se upišem u tu školu trčanja. To je bio neki decembar pre, znači sad skoro 6 godina. I ja kažem pa nemoj da ideš u to, ja poznajem čoveka jer sam upoznao Veroljuba Zmijanca koji je ne znajući tada da je to taj isti klub. Ja kažem, ja ću da te povežem sa njim, on će da ti pomogne, on će da ti objasni kako da se trči. Ona kaže, ne mogu ja da čekam ništa, idem ja na ovaj upis u Beogradsku školu trčanja. I odem ja sa njom kao da je podržim. I ja dođem tamo i tu bude Veroljub Zmijanac i ja shvatim da je to u stvari, da je on osnivač te škole. I on kaže, jesi i ti došao da trčiš? Ja kažem, pa nisam, ajde da kreneš. I ja se prijavim, tako da smo se istog dana prijavili, ona je bila ta koja je u stvari napravila taj korak. zajedno smo došli na taj upis i onda smo krenuli od tada zajedno. Međutim, mi ne trčimo u istim grupama. Aleksandra je u svojoj grupi, ja sam u svojoj, ali šta je tu isto lepota? Ona ima neki svoj krug s kojim ona trči i ima svoj program po kom ona trči. Ja imam opet krug svojih ljudi među kojima ja trčim i svog trenera koji mene vodi. A sa druge strane, zajedno kada otputujemo bilo gde, a mi mnogo volimo putujemo, volimo da obilazimo Zlatibor, Taru, bilo koje krajeve, mi kad god odemo, znači gde god odemo porodično, mi onda zajedno izađemo i zajedno trčimo i jedno drugom smo tu podrška, imamo priliku da porazgovaramo o stvarima ako ne stignemo u toku dana, da se vidimo onda kroz to trčanje, da popričamo o raznim stvarima. Naša deca su krenula, stariji sin je s nama istračao jednu trku prošle godine, čini mi se, ili pretprošle. Mlađi sin je na Beogradskom maratonu, kada je imao oko 10-11 godina, istrčao onu trku zadovoljstva. Oni s vremena na vreme trčkaraju, ali su shvatili u stvari da i vide koliko nama to prija, tako da kad god imaju prilike i oni se negde pridruže i nešto zajedno ovako kao podelimo u tom nekom smislu. Tako da je to stvarno i neko naše jedinstvo koje je divno. Iza ovih 6 godina, znači treniranja upornog preko polumaratona, znači 21 kilometar, stigao si i do čuvena 42. Drugim rečima, za relativno kratko vreme, 6 godina nije toliko mnogo. Može da se stigne do cilja ukoliko je maraton cilj? Tako je, ja sam, znači, maraton sam istrčao za manje od 3,5 godine. Znači, mi je bio, kada sam krenuo sa trčanjem, u decembru sam upisao školu, prvi polumaraton sam istrčao u aprilu već, znači za nekih 5 meseci. To je stvarno bilo, meni je to bila naučna fantastika, verujem mi, znači kao polumaraton, ali vidim da tu postoji mogućnost kao eto, ako neko želi može da se sprema, a po fizičkoj i mojoj spremnosti u tom trenutku izgledalo je tako po treneru da bih ja mogao da istrčim taj polumaraton. I onda sam se malo i plašio toga, kao šta je, da li meni to treba, gde ideš, pa kao boleće me noge, boleće me kolena, ipak ja imam preko 40 godina, tada sam imao 42, kao, a u grupi sam bio sa stvarno onako relativno mladim ljudima, kao pa de, ja sad trčim s decom, da ću ja moći, međutim ja istrčak taj polumaraton i onda smo nastavili dalje i negde kada sam osetio da već mi je to trčanje od 20 kilometara postalo nešto kao neka praktično rutina, onda sam rekao, ajde sad da krenem u pripremu za maraton i uz Ivana Radenkovića, koji je tada vodio maratonsku grupu i uz njegovu podršku sam krenuo polako da se spremam i malo po malo istrčak svoj prvi maraton. I to je, na primjer, zanimljivo, svojih prvih 42 km sam istrčao u Istanbulu. I šta je, na primjer, zaista nešto što je fenomenalno? Šta je meni trčanje dalo? Prvo, dalo mi je tu mogućnost da mogu sa nekom grupom ljudi da putujem negde, da nešto istražujem. Drugo, otišao sam i svoj prvi maraton sam trčao na 2 kontinenta. Znaš, kad ti kreneš, kao dovezli su nas tamo do azijskog dela i ti si iz Azije preko mosta na Bosforu prešao u evropski deo, a taj most na Bosforu je samo most za automobile i nikada nije otvoren za pešake osim kada je maraton. Tako da ti u stvari nosiš neko iskustvo koje je kao običan ovako nekako lik koji, turista koji bi otišao tamo, nikada to ne bi mogao da doživi, a eto kao trkač to možeš. Pa to je nešto stvarno što će meni ostati kao jedno bogatstvo i iskustvo za ceo život. Stvarno uzbudljivo i prelepo. I slušam te s koliko strasti ti pričaš o tom trčanju i generalno tu strast imaš uvek kada pričaš o nečemu što radiš. Kada su u pitanju i tvoji treninzi i susreti sa ljudima i sve ono što radiš godinama, u suštini ključ svega da bi bio uspešan i zadovoljan jeste da sa strašću radiš to što radiš. Pretpostavljam da je toliko jednostavno. Apsolutno, pa da, negde se stvarno sublimirala to u toj rečenici, stvarno zaista jeste tako. I ono što se desilo, upravo kao ta neka ključna promjena, pomenuli smo te 40. godine, pa trčanje, pa povezao sam to i sa tim ličnim razvojem, zaista je to ključna stvar koju sam ja generisao kroz taj svoj lični razvoj i to je ono što sada prenosim dalje kada radim sa ljudima, a to je zaista da vratiš sebe u svoj život i da nekako počneš stvarno da razmišljaš o tome šta ti je zaista važno, u čemu uživaš i da nalaziš način nekako da te neke stvari koje te ispunjavaju, da ih uključiš u svoju svakodnevicu. Ne mora to da bude tvoja nova profesija, ali je mnogo važno da živimo iznutra, jer samo na taj način u stvari možemo, ne samo mi da napredujemo, nego se bolje osjećaju i ljudi oko nas, naša porodica, naše okruženje, a samim tim naše poslovno okruženje, ljudi s kojima ulazimo u interakciju i to se sve nekako prenosi. Tako da negde upravo to, kada postoji u nama ta neka dobra energija vezana za to, kada mi znamo da to jeste suština koja je dovela do neke velike promene u našem životu, onda to nekako se neminovno prenosi i vidi u svakoj toj nekoj priči interakciji, ja mislim. Suština života i zadovoljstva sobom i hvala ti mnogo na ovoj divnoj priči danas. Stvarno si mnoge sigurno motivisao, pa čak i mene koja sa trčanjem nisam baš imala mnogo kontakata u životu, ali ovako kad tebe slušam nekako mislim nikad nije kasno, vredi probati. Mnogo ti hvala na dragocenoj priči danas. Hvala i tebi na predivnom razgovoru kao i uvijek. Pozdrav. Vidimo se uskoro ponovo. Tema ima na pretek. Siniša Ubović bio je gost Tri tačke. A sada ćemo da pričamo o mom omiljenom projektu koji se dešava u ovo doba godine, proteklih nekoliko godina, dobro, naravno sa pauzom prošle godine jer nije bilo izvodljivo. U pitanju je Rok kamp za devojčice. Jedan izuzetan projekat sa namerom ne samo da devojčice obuči da sviraju, već da širi neku ideju i omogući devojčicama koje žive u nekim drugim delovima Srbije i nisu im neke stvari dostupne, da stvari postanu dostupne. Od jedne klice, jedne strašno dobre ideje razvio se projekat koji napreduje iz godine u godinu i danas o tome pričam sa Katarinom Mitić. Katarina, zdravo i dobrodošla u Tri tačke. Zdravo, bolje te našla. Drago mi je što ćete ove godine uspeti u svojim namerama i brižljivo ste skovale plan kako će to da izgleda. Tako je. Prošle godine nas je nekako čitava ova situacija malo zadesila nespremne, mislim, ne samo nas, nego ja mislim sve na ovom svetu. Tako da smo ove godine dosta iskusnije, spremnije i naš kamp smo prilagodile trenutnoj situaciji. Po prvi put ćemo zapravo umjesto jednog grada posetiti 3 grada u Srbiji. U pitanju su Zrenjanin, Užice i Niš. I jedna također bitna promjena jeste što će devojčice ovaj put dolaziti na dnevne radionice kako bismo izbegli to spavanje i okupljanje velikog broja, znate, nas bude baš puno, nas bude preko 50 tokom svih 7 dana kampa, tako da kada su deca u pitanju, prosto ta predostrožnost mora biti na najvišem nivou i mislimo da smo našli neki kompromis, a nadamo se i sigurne smo da to neće umanjiti kvalitet kampa. Da, pretpostavljam da je interesovanje uvek veće nego što su kapaciteti. Kako se odvija taj konkurs? Konkurs je trenutno, da kažem, otvoren, znači od 10. maja do 10. juna. Devojčice se prijavljuju, šalju i kratke video snimke. Na našem sajtu Rok kamp za devojčice mogu i vidjeti tačne sve instrukcije. Zapravo mi smo im već unapred postavili nekoliko pitanja na koje one u tom kratkom video snimku odgovore i nakon toga se vrši neka vrsta selekcije. Mi stvarno imamo lepa iskustva u smislu da iako postoji konkurs i ne budu primljene sve devojčice, uvek nekako sa obrazloženjem objasnimo zašto možda neke devojčice u ovom trenutku nije pogodno možda da učestvuju u kampu, jer često imamo, na primjer, da nam se prijave devojčice koje imaju 10 godina, a mi krećemo od 11, jer baš je velika razlika. Prvi kamp je naš bio od 10 do 14, ali smo onda shvatili ipak ta razlika u uzrastu, ipak od 11 do 14 je nekako, kako kažem, može, ta deca tog uzrasta mogu mnogo bolje da rade nego kad je veća razlika. Ipak je to, na primjer, 3. razred i 8, pa možete da zamislite, ali sve u svemu, eto, konkurs je trenutno otvoren i mi pozivamo sve zainteresovane da se prijave. I znači one na vašem sajtu mogu da nađu sve instrukcije kako da obave to, šta treba da na tom snimku kažu? Jeste. Možemo da kažemo isto da, ja to volim da ponovim, znači predznanje sviranja nekog instrumenta uopšte nije neophodno i mi uvek to podržavamo. Jako volimo kad nam dođu devojčice koje nikada ništa nisu svirale, a jako bi voljela da probaju, na primjer, da sviraju bubanj. Tako da to nije neophodno, ali naravno nekad uvijek dobrodošlo i to ne znači da će to da utiče na izbor devojčica. Ako imaju svoj instrument, naravno da mogu da ga ponesu, ali nije uopšte potrebno, mi obezbeđujemo sve instrumente, tako da samo je potrebna dobra volja i da vole da svira i slušaju rock muziku. Da, ja bih voljela da se vratimo na inicijalnu ideju kako je nastao Rok kamp za devojčice. Deo toga sam rekla na početku. Znači, to nije muzička školica sama po sebi, već prilika za mnoge devojčice da im neke stvari se približe. Tako je, baš si to lepo rekla. Muzika je nekako naša zvezda vodilja, da kažem, inicijalna nit, ali mi se trudimo da u okviru tih 7 dana ove godine, 4 dana na uživo radionicama, a 3 dana na online koje će prethoditi svim tim radionicama uživo, devojčicama približimo i neke druge stvari, da im pružimo edukativne radionice iz nekih stvari koje možda po našem mišljenju bi možda trebale već i da imaju u osnovnim školama ako nisu imale, ali eto mi se onda potrudimo da u okviru kampa čuju i nešto što mislimo da je jako važno za njihov uzrast, rodna ravnopravnost, šta to znači, gde se povlače granice, zašto ne treba nešto trpeti, kada treba istupiti, zašto je okej da budeš drugačiji. To su samo neke od tema, a pored toga trudimo se da im dovedemo, na primjer, neke ljude, prvenstveno devojke i žene iz prakse, muzičke prakse koje su ostvarile neke super karijere, pa da im ona ispriča iz svog iskustva kako je to bilo, da je sve moguće i da ono stvarno, mislim, možda zvuči kao neka floskula, ali nebo je granica, mislim. Tako da pružimo im dodatnu motivaciju. Pored toga, nama se često dešava da na kamp dođu introvertna deca koja, na primjer, nikada nisu imala priliku da javno nastupe i onda 7. dan kampa, kad je taj završni koncert, ove godine će to biti u vidu tih završnih video snimaka, to su potpuno neka druga deca. Tako da stvarno se trudimo da to bude mnogo više od samog i pukog sviranja muzike. Da, vi svake godine imate goste, imate svoje mentorke koje se bave muzikom i svaka svojim instrumentom. I ono što je specifično još za Rok kamp za devojčice je da se svaki put odvija na nekom drugom mestu u Srbiji. Jeste. Decentralizacija kao ono isto jedno od glavnih vodilja, da. Gde ćete biti ove godine? Ove godine bit ćemo u Zrenjaninu, Užicu i Nišu. Probali smo kao da napravimo neki taj trougao, da svaki kraj pomalo obuhvatimo. Naravno, to nikad nije moguće jer naša zemlja je od Subotice do Vranja, ali eto, potrudili smo se da nekako se stacioniramo na neke tri tačke i onda zapravo da deca iz tih gradova i okoline tih gradova dolaze u ove gradove na dnevne radionice. Naravno, što ne znači da ne mogu na konkurs da se prijave i budu primljena i deca i iz drugih krajeva Srbije ili isto tako iz Novog Sada, Beograda i tako dalje. Da, imamo super, evo mogu da podelim sa tobom, sad već uveliko nas zovu roditelji i kažu, eto, mi smo ove godine rešili da idemo na odmor, ne znam, u okolini Niša, ljudi su, ne znam, iz nekog grada iz Vojvodine i bit ćemo tamo dok im ćerka, na primjer, bude dolazila potencijalno na radionice. Tako da potpuno si u pravu, znači dobrodošli su devojčice iz cele zemlje. Konkurs traje do 10. juna, čuli ste, na sajtu Femix, je li tako? Na sajtu baš Rok kamp za devojčice. Rok kamp za devojčice. Imate sve instrukcije šta treba da snimite i pošaljete, da kažete par reči o sebi. A ono što je također jako značajno, što bih voljela da kažemo, nevezano za sam kamp koji se dešava leti, je da ste vi bukvalno preko cele godine aktivni. Kad god se ukaže neka prilika za neki nastup, evo, prethodne generacije su imale priliku dve, tri godine da nastupe pre 2 godine i na Exitu, što je za njih bilo stvarno veliko uzbuđenje. Putovali ste na neke radionice u inostranstvu, u Holandiju, ako se ne varam. I jednostavno svaku priliku koristite da okupljate decu koja su zainteresovana, da se održavaju ti kontakti, da se oni upoznaju i međugeneracijski i da nešto rade zajedno. Jeste, to je jako važna stvar, isto da kažemo da se kamp ne završava posle tih 7 dana, nego tokom cele godine mi se maksimalno trudimo da im obezbedimo prilike prevashodno da one opet zajedno nastupe, da nešto novo nauče, da usavrše, da opet se okupe. Malo nas je poremetilo sve ovo prošle godine, ali opet imali smo taj, kako kažem, online prostor koji je siguran i dalje je siguran i onda smo tu neke možda druge stvari inicirale, ali nadamo se da će situacija biti sve bolja i bolja i da će tih dobrih i lepih prilika biti sve više. Sve ćete vi to da nadoknadite, jedna sjajna ekipa energičnih devojaka okupljena oko ovog projekta i slobodno im poverite svoju decu. Konkurs traje do 10. juna i Katarina, hvala ti što si nas uvela u priču ove godine. Čućemo se vidjeti ponovo kad se kamp završi da vidimo kako je bilo ove godine. Hvala tebi puno na pozivu. Katarina Mitić danas nam je pričala o ovogodišnjem Rok kampu za devojčice. Prijavite se, devojčice, ako želite da naučite da svirate i da upoznate decu sličnu sebi. Hvala vam na društvu i ove nedelje. Pozdravljam vas uz jednu divnu pesmu koja je objavljena pre 2 dana i prelep spot vidjet ćete. I podsjećam vas na koncert Ane Ćurčin 28. maja u velikoj sali Doma omladine. Slušajte ovo, stvarno je prelepo. Doviđenja. Dođi da sviramo i pijemo, prođi, bit ću tu da se smejemo, pođi sa mnom sad negde daleko, priđi, nećemo da se ljubimo, ne želim da znam koliko te čeka, bit ćeš tu, a ja negde daleko, odlaziš, a još si sa mnom, još si sa mnom tu. Još si sa mnom tu, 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 još si sa mnom tu. Znaš koliko te čeka, bit ćeš tu, a ja negde daleko, odlaziš, a još si sa mnom, još si sa mnom tu. Oh, sa mnom tu, još si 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 sa mnom tu.